Public, écoute. Nous sommes des femmes, honnêtes et respectables. Nous avons famille et amis. Mais, sans que personne ne nous chasse, nous avons décidé de quitter notre ville Bruxelles, qui est grande, libre et accueillante. Mais pas pour des femmes comme nous. On n'en peut plus. On en a complètement marre. Les cigales, pendant l'été, chantent dans les figuiers. Et nous, toute l'année, on se lamente à cause des taxes et des amendes. Alors, tel que vous nous voyez, nous sommes partis. Pour toujours. Nous cherchons un endroit vraiment tranquille où nous la couler douce. On est à la recherche de la huppe pour lui demander si elle connaît un endroit comme ça. Voilà. Voilà. Faisons du bruit. Mais qu'est-ce qu'il prend? C'est hup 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 qu'il faut dire pour appeler la huppe. Mes amis, accourez à ma voix. Oiseaux du marais, nourris de moustiques à la trompe aiguë. Oiseaux des terrains couverts de rosée. Oiseaux de la plaine de Waterloo. Et toi, l'oiseau à l'aile chatoyante, bon, magnifique. Venez, vous qui volez sur les vagues de la mer. Avec le goéland. Venez, il y a du nouveau. Nous sommes trahis. Elle nous a tendu un piège. Elle nous a livrés à ces êtres impies, les humains. Yo, yo. En avant! En avant! À l'ennemi! À l'ennemi! À l'assaut! À l'assaut! Encerclez-les! Encerclez-les! Envolez-vous vers elles! Envolez-vous vers elles! Nous allons les bouffer! Nous allons les bouffer! Nous allons les étouffer! Nous allons les étouffer! Yo, yo! Ni la montagne haute! Ni la montagne haute! Ni le nuage terré! Ni le nuage terré! Ni la vague moutonneuse! Ni la vague moutonneuse! Ne pourront les cacher! Ne pourront les cacher! Il faut s'enfuir, vite! Non, surtout pas! Reste ici, il faut nous battre! Tiens, prends cette casserole! Cette casserole? Pourquoi? Pour éloigner les chouettes! Et puis cette broche, tu la plantes comme ça! Jack! Et moi, je me protège les yeux avec cette assiette! Quelle idée géniale! Bec en avant toute! Bec en avant toute! À l'assaut! À l'assaut! Arrache et gorge transperce! Arrache le gorge transperce. Frappe et tape sur la casserole! Frappe et tape sur la casserole. Mais pourquoi? Espèce de bête sauvage! Pourquoi voulez-vous déchiqueter ces deux femmes qui ne vous ont rien fait de mal? Les humains sont comme des loups! Des loups! Nos pires ennemis depuis toujours! Oui, nos ennemis de génération en génération! Ennemis depuis toujours, mais peut-être que celles-ci sont des amis de bon conseil. Depuis quand les humains pourraient être de bons conseils? Ceux qui sont sages apprennent beaucoup de leurs ennemis, bien plus que de leurs amis. Avec ces ennemis, on est obligé de réfléchir. Réfléchir! Stop. Ok, très bien. Écoutons ce qu'elles ont à nous dire, puisque, paraît-il, on apprend de ses ennemis. Elle est folle, cette bonne femme! Mes amis, je souffre. Je souffre tellement pour vous qui jadis étiez rois et reines. Quoi? Roi et reine? De quoi?
Oui, vous, roi et reine de tout, de moi, d'elle, et même des dieux. Un exemple. Le coq. Le coq. Un exemple. Le coq. Oui. Le coq, c'était le chef partout dans le monde. Autrefois, dès qu'il chantait, tous les hommes sautaient de leur lit pour aller bosser. Un autre exemple? Oui. Le Milan. Milan royal. C'est lui qui gouvernait, qui commandait aux Grecs. Le coucou, roi d'Égypte. Dès qu'il chantait coucou des sous, les humains sortaient moissonner pour faire fortune. En fait, les sacrifices des humains étaient destinés aux dieux. Et d'ailleurs, les petits rois humains comme Agamemnon étaient toujours représentés avec un oiseau. Oui. Et pareil pour les dieux. Zeus et l'aigle royal. Athéna et sa chouette. Apollon et son faucon. Jésus et sa colombe. Grâce aux oiseaux, les humains vivront 300 ans de plus. Comme le phénix qui renaît de ses cendres. Oh, moi je vote pour le parti des oiseaux. Je voudrais tellement être gouverné par vous et pas par les dieux. Et puis, il ne sera plus nécessaire de construire des temples de marbre coûteux. Il suffira de sortir, vous prier dans les forêts et les champs, avec dans nos mains de l'orge et du blé. Tout ce qui demande force et courage, nous le gardons. Tout ce qui demande réflexion, nous te le laissons. Écoutez, humains, à la vie obscure, semblable par nature à la feuille, impuissant, pétri de limons et de boue, faible créature, fantôme éphémère, semblable à un songe sans aile. Écoutez-nous les oiseaux immortels, aux pensées éternelles. Écoutez-nous, observez-nous. Apprenez tout de nous, tout de nous les oiseaux. D'abord, nous leur apprenons les saisons. Le printemps, l'hiver et la fin de l'été. Ensuite, nous leur indiquons quand semer, lorsque la grue crie, qui en criant s'en va vers la Libye. Nous disons aux marins de tomber l'ancre et de dormir. Coucou, coucou. Nous serons pour vous des êtres féeriques. Nous vous annoncerons l'hiver, le printemps, l'été, les matins frais.
beaucoup. Nous ne vous quitterons jamais pour régner tout là-haut au-dessus des nuages, comme le fait les dieux. Non, nous resterons là, à planer, à veiller sur vos enfants et les enfants de vos enfants, pour leur apporter une meilleure santé et beaucoup de bonheur. Et c'est ainsi que les cygnes, battant de leurs ailes, unissaient leurs voix pour chanter Apollon. Posés sur les berges du fleuve Évros, leurs voix traversaient les nuages et les terres calmées, et les troupeaux bigarrés des animaux sauvages se taisaient. Et les vagues se calmaient sous un ciel serein. Et tout l'Olympe retentit. Et les dieux, et les muses, et les charites s'unissent à ce cri. Rien n'est meilleur. Rien n'est plus délicieux que d'avoir des ailes. Imaginez, cher public, que l'un d'entre vous ait des ailes, ou une petite faim, ou s'emmerde pendant une tirade de ce spectacle. Alors il s'envole, rentre chez lui manger, puis le ventre plein, il revient sa femme à sa place. Fais comme l'oiseau, sa vie est pure et d'eau fraîche, un oiseau. Oui, et il y en a même qui chantent. Si seulement nous avions le courage des oiseaux qui chantent dans le vent glacé. Et ils veulent tous immigrer ici. Ils sont 10 000. Allez, viens mon chéri, danse pour moi. Je vais te faire monter au ciel.